pinaputuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Buenas tardes, mi amigos y amigas. Tama ba ya, Kuya John? Ansa kong Espanyol? Maray na pagkahapon po sa gabos nato mga paraan tabay. Today is Monday, Lunes. Ika-4 na pong aldaw kan bulan ng Abril taong 2022. Madali ko ng panahon ano. Next week, Holy Week na. Holy Week na next week. So iba, pag Holy Week, nagpapasiring sa mga resort. In fact, fully book na sindagabos. Kuya John, dahil nakitang ma-swimming. Anyway, dapat maisihan na po ang tunay na ang tunay na essence o kahulugan kan Holy Week, no? Tangani na dahil kita malihis. Kasi minsan pigasabi ta na Holy Week gaya. Outing! Holy Week gaya. Ay, mainiton. Diba? So one of these days, sa tuya pong tutukaron iyan, ano? Digdi po sa programang Usapang Pamilya. Kung ano ang may tatabang magnilay-nilay sabi nga ni baga. Mainiton po sa lawas. Magkarga ng dakol na tubig, fluids sa satuyang lawas. Tangani na dahil kita ma-dehydrate. Always keep yourself rehydrated, sabi mga tugang. Arog ni Kuya A, tracing baso sa sarong aldawan sayang nauubos. Minsan may tada man na diit. Sabi ni Angel, tubod-tubod niya sa emo, Kuya A. Garo ka ngaya ipis minak, inom kitubig. Mamad ako dyan, Angel. Pero may mga tugang, sinabi po ni Fire Basic Recruit Course Coordinator or SF0FF o SFO2 Richard Sabala na sinda mahalat nin orden hali sa mas halangkaw nindang opisina kung anoan magiging desisyon may relasyon sa maabot na 290 na mga trainees. Nasa ngunyan, nagpapadagos kan sa indang ensayo sa BFP Regional Satellite Training Center sa Kawa-Kawa Hills, Barangay Tuburan, Ligao City. Sa iyang sinabi na dai pa nin daisi kung tutugutan o daian mga trainee na makauli sa indang probinsya para makaboto sa maabot na eleksyon sa Mayo 9. Idinagdagpaman kay ni na kung anuman ang orden na pwedeng maipalawas kan BFP, iyon sa indang susunodon. Sa ngunyan, ang mga trainee padagos man kan sa indang ensayo asin pag-aadal. Kita po bilang sarong ordinaryong Pilipino, mga tugang, sa mga magurang, no? Maabot na burutuhan, apod kay ni gusto tang i-practice sa tuyang right to vote. No? Ta syempre, tabang pangyayari para makaluwas ang sa tuya na pambato na mga politiko. So makakatabang sa satuyang runa na mas lalo pa kitang umasenso. So sa kaso ka na mga trainees tabi ka na Bureau of Fire and Protection, mahalat sa inda na desisyon sa kaitaasan kung makakauli po sinda. Ini pong mga yaon dyan sa Tuburan, sa Ligao, sa Kawa-Kawa Hill, kung makakauli sila during election period sa pagboto. Ika Tricia, mauli ka, Sendo? Maboto ka? Maboto ka? Sa ikadig di sa Legazpi?
Digdi sa Legazpi. Wala ako kung saan ka nagboboto. Mga tugang maray na pagkahapon po sa Satuya, Gabos, Luzon, Visayas, Mindanao. Aldaw ni Luis. Okay na. Wow. Sige. Very good talaga ang sakuya ng mga Angel de la Guardia ngunya na pagkahapon. Si Trisha. Tapos, of course, si Kuya John. May magulay-ulay kita Kuya John. Ini po mga tugang. Ining hapon na ini. Satuya po na ipapaisi sa lambang pamilyang Pilipino, especially sa mga kaakian. Are you aware or are you familiar kamo sa pigaapod na legitimate and illegitimate child? Ano ang kaibahan kan legitimate and illegitimate child? Ano man ang kaibahan kan sa indang mga karapatan? Kaya ngunyan pong hapon, makakaiba ta po si Attorney Ralph Eric Bermas, kan Bermas Law Office dyan po sa Bakakay. Saro po siyang profesor sa UST Legazpi, as in Divine Word College of Legazpi. Manungod po digdi sa pig-aapod na Iron Curtain Law. Aramon ta po ini mga tugang na Iron Curtain Law, tapos ining Article 992 and Article 982. Tangani na mas sabutan tatabi. Please welcome our guest speaker for this afternoon. Si Attorney Ralph Eric Bermas. Attorney, maray na hapon po sa imo. Maray na hapon po, Kuya A, asin sa Gabos po na nagdadangog sa DCGB, digdi po sa programang Usapang Pamilya. Kuya A, nadadangog tabi? Opo. Malinaw po, malinaw, Attorney Tabi. Si Attorney Garo, Trisha, pareho kami gwapo ni Attorney. Okay, sige. Attorney, data na pagparapahalo yun. Again, salamat po sa imong oras ngayon na pagkahapon. Bago ang Gabos Tabi, Attorney, gusto ko lang po maaraman, especially sa mga day pa nakakaaram ning marhay. Ano po ang pigaapod na legitimate and illegitimate child? Okay po, Kuya A. So magayon po yan na hapot. Very relevant ang hapot po na yan. And in fact, sa batas po, saro iyan sa mga pinaka-basic na concepts when we speak of persons and family relations po. So, with respect sa question po, sa hapot na kung ano ang legitimate kontra sa illegitimate child, simple sana po ang explikasyon kaiyan, Kuya A. At tigaapod po ang sarong aki, okay, na legitimate child. Siya po ang sarong aki na namundag. Okay? Namundag, the term is born inside a valid marriage. Meaning to say, ang sa iya pong ina asin ama, validly married couple. Okay? So ang reckoning point, kung naarin madidetermine na legitimate child ang sarong aki, is the time when he or she is born, kung kasaarin po siya ipinangaki. Kaya po baga, Kuya ma-observe ta sa palibot, di ba? Ang mga girlfriend and boyfriend, for example, usually nangyayari ang nababadusan na dahil sa oras, ang babae, nilalaki, di ba? Anong tigigibok ang mga parents? Okay? Parents kayo ng mga mag-irelusyon. Pakasalan mo anunoy, sinini, di ba? Pakasalan mo ng gadanunoy, nata, ano ang underlying principle? Ano ang underlying reason sa mandatong ini kang mga parents na concerned? Because they are concerned, okay, sa magiging status ng bata. Once magpakasal ang kanyang nanay at tatay, that child born, okay, pinangaki, okay, during the valid marriage is considered as legitimate child. Pag inaki po Attorney Ralph, ang sarong aki na kasal na ang sa iyang magurang, siya po ay
Legitimate. child, Kuya A. Okay. Tama po yan, Kuya A. Paano That is po, correct. paano po attorney su mga aki na inaki pero dai pa kasal an sa iyang magurang pero after na inaki saka nagpakasal sa magurang legitimate po ba siya o illegitimate? Okay. So before we answer that topic, Kuya A, okay, pasadahan ka muna sa illegitimate child. Okay po, go ahead po. So inot po, na-discuss na ang definition kan legitimate child. Sarong aki na ipinangaki na kasalang sa iyang ina Mhm. and ama. Okay? Mhm. Di naman sa illegitimate child, siya ang kabaliktaran. Ang illegitimate child na tiga-apod under the family code, Kuya A, siya po ang sarong aki, okay, na ipinangaki ang sa iyang ama and ina bako kasal. Okay? So as long as bako kasal ang sa imong parents and you are born to those mother and father na hindi kasal, you are automatically considered, ang sarong aki considered, Kuya A, na illegitimate child. Okay. Pagbako Okay. kasal ang magurang illegitimate child. Correct. Okay, duman na kita attorney tabi sa kuyang apot. What if Yan. magpakasal na matapos na umaki o akiun so sarong aki? That is okay. That is a very good question po, Kuya A. Sa araw po kaya na sitwasyon, magkakaigwa po nin process na legitimation. Mhm. Kasi technically, base sa explanation na kanina, ang sarong aki na ipinangaki to parents who are not married, ibig sabihin bako kasal, illegitimate automatically. However, after some time nagdesisyon ang mama as in papa kaining aki na, sige, agom, magpakasal na kita. So ano ang mangyayari sa aki? Is he or she legitimate? Is he or she illegitimate? The answer is illegitimate po, Kuya A. Mhm. Pero kang pagpakasal kan sa iyang inaasin ama, ma-undergo siya kang process na legitimation. Okay. Dahil illegitimate siya, pagkakaigwa kang process, nanganing ma-convert siya into a legitimate child. Ang process po na iyan, iyon ang tiga-apod na legitimation. And Yes. usually yung parents po ang nag-execute ng affidavit niya. May proseso para maging legitimate child so aki na illegitimate. Correct po. Okay. Nata po attorney dakol ang gustong maging legitimate child. Magayonan pa po, napot iyan, Kuya A. Alright? So, ini po ang rason base sa batas, Kuya A. There is a big difference. Dakula po ang pagkakaiba ng mga karapatan Mhm. kisarong legitimate child sa illegitimate child. Mhm. So, saroon pa po ang iba-ibang klase ng mga karapatan kisarong aki. Okay? Yaon po dyan ang right to support. Mhm. Okay? Right to inheritance or succession na tiga-apod sa Mhm. civil code. Yaon po dyan ang right, okay? Right to parental, okay? Parental authority or rather ang kanyang parents, okay? Nag-exercise sa iya, joint parental authority. Mhm. Asin kadakol pa po na karapatan isarong aki right, okay? Kasabay sa right to support po, ang paklasihon siya, okay? Until such time na siya makatindog na sa sadiri niyang mga bites po, Kuya A. So yan po ang ilan sa mga very crucial na rights isarong aki, and importante ang distinction if Mhm. one is a legitimate or illegitimate child, Kuya A. Okay. Attorney Ralph, sinabi mo po kasubago saro sa mga right kan sarong legitimate child ining Okay. right to inheritance. Yes po. Gustong sabihin po Correct, correct. ini na po so pagmamana-mana kan mga ari-arian kan mga pamilya. Tama po, Kuya A. Tama sa sinabi mong pagmana kang ari-arian. So, nag-a-apply lang po ini sa mga pamilya na may mga rogaring. Okay. Mga So, ari-arian. mga yayamanin. Yayaman, ika-apod. Opo. Okay, sige, attorney, ano po ang pagkakaiba kang right of inheritance sa legitimate and illegitimate child? Ano po ang pwedeng
manahon kan sarong legitimate child, ano po ang daig pwedeng manahon kan sarong illegitimate child? Okay, so magayon na po, Kuya A. Pero if I may be allowed, Kuya A, i-discuss ko po muna kung ano ang tiga-apod na succession Opo. under the Civil Code, kung okay lang po. Opo, Kuya A. go ahead po, Attorney Ralph. Okay, para po sa gabos ng mga nagdadangog ng programang ini, ang succession po, okay? Succession, sarot po iyan, okay? Sarot po iyan na provision kang Civil Code. Succession is a mode, sarot po iyan, na paagi para mag-angkin or to own, mode of acquisition, ownership, okay? Under Article 774 kang Civil Code, Kuya A, succession is a mode of acquisition of ownership, by virtue of which ang property, rights, and obligations to the extent of the inheritance of a person are transmitted through his death, okay, to another or others, either by his will or by operation of law. So yan po ang succession. Okay. Sa paagi kang succession, okay, ang mga miyembros kisarong pamilya nagkakaigwan ng karapatan na magmana kimang ari-arian, karapatan, and sometimes obligations during the death of one, okay, of one of the members of the family. And ang succession po, Kuya, ay duwang klase: testamentary and intestate or legal succession. When we speak of testamentary succession, yaon po dyan ang tiga-apod na last will and testament. May kasuratan po na binalat ang nagadan ng member di pamilya. Compared to intestate or legal, okay, succession, iyan po ang usually, yan ang kadalasan na nangyayari sa kuya kasi bako man po maarang gabos sa batas. Kaya there are times na may nawawala kitang mga mahal sa buhay, na may mga pagrugaring or may mga ari-arian. Unfortunately, dahil niya po naisurat sa kasuratan kung sisay ang muya niyang magmana. Therefore, we have the so-called legal or intestate succession. Okay. So, iyan po ang usually duwang kinds of succession, pero igwaman pong mixed, okay? Mixed succession wherein may kasuratan na winalat sunagadan, pero bako gabos na sa iyang pagrugaring or properties na i-dispose niya. Okay. May natada pa. So those are the kinds of succession, modes of acquisition of property, rights, and obligations. Okay. A. Sige. Okay. So dumaan na po kita, attorney, sa di syempre halimbawa nagadan ang sarong miyembro kan pamilya, sabihon ta na so ama or lolo or lola. Ano po? Correct po. Yes po. Kung ako po sarong legitimate child, ano po ang mga pwede kong manahon? Sige. Pasadahan ka po yan, Kuya A. Nahapot. Magayon na nahapot. Okay. When we speak of that example, sa example po na iyan, Kuya A, we presume na we are speaking about intestate or intestate or legal succession. Apo. Walang kasuratan. Yes po. Okay. Dahil kasuratan. So, okay, dahil kasuratan, may nagadan, so may mga ari-arian na pwedeng manahon. Sa batas po, Kuya A, following the provisions of Civil Code on Succession, okay, ang legal, okay, ang legitimate child, Kuya A, kapag nagadan ang sa iyang ina or ama, that child, okay, is entitled to a share of 1/2, okay, 1/2 share sa property kan sa iyang nagadan na ina o ama. 1/2. Okay, 1/2 share. Compared po, okay, compared sa illegitimate child na usually ang sa iyang share is 1/2 of the share ng legitimate child. Kapag po, Kuya A, ang sa iyang mana compared sa mana ka itong legitimate child. So dakula ang na diferensya po yan, Kuya. Kumbaga lugi sa barangaan. Lugi sa barangaan pag kita illegitimate child. Correct po, Kuya. Okay. So attorney, barata ko igwa po ning pagripaso, tama po ba? Digdi sa pigaapod na Iron Curtain Rule. That's correct po, Kuya A. Magayon, may development po ang Supreme Court regarding
Iron Curtain Rule na ini pong Iron Curtain Rule nakasaad po, okay, digdi sa Article 992 kang Civil Code of the Philippines. So, if I may be allowed, Kuya A, pasadahan ta, ipaliwanag ka sa mga paradangog ang Iron Curtain Opo, Rule. go ahead po, Attorney Ralph. Sige po. Ang Iron Curtain Rule po matatagpuan sa Article 992 ng Civil Code of the Philippines. If I may be allowed to read, it says that an illegitimate child has no right to inherit intestate na na-discuss ta kasubago, okay? Intestate, via intestate succession from the legitimate children and relatives of his father or mother, nor shall such children or relatives inherit in the same manner from the illegitimate child. Anong ibig sabihin ka ito, Kuya A? Dahil kitang, kung halimbawa ako, Attorney Ralph, illegitimate child, may tugang ako sutugang ninda sa luwas. Magadan man ngayaan sa mo ang magurang ko or sa magurang me. Correct. Gustong sabihon, dai ako makuku ang mana? Kulang. Sige. Tama supuan, Kuya A. Diit lang ang mana ko na makukua. Ini po, Kuya A, ang tama supuon pero tapuson ta. So sinabi mo, tama su kapinunan hanggang sa imong statement. Apo. A. Pero ang ibig sabihin po kaining Article 992, ang illegitimate child ay warang karapatan na magmana via intestate or legal succession, okay, sa iyang mga legitimate na tugang. Okay. Ang nangyari po kay ni Kuya A, may sarong aki sa luwas and may mga tugang siya na legitimate children born within a valid marriage. Siya, aki sa luwas. Illegitimate ang sa iyang relationship sa iyang ama or ina. Sabi sa Iron Curtain Rule, daing karapatan ang aki sa luwas na magmana sa mga legitimate children, okay, kan sa iyang ina or ama. And bako sana legitimate children kan sa iyang ama or ina, pati naman sa mga relatives kan sa iyang father or mother, okay? Relatives kan sa iyang mga mother or father, meaning to say sa iyang lolo. Ini po, lolo or lola or grandparents. Ini po ang rinipaso kang Supreme Court sa sarong latest decision penned by Justice Marvic Leonen. Okay. Linawon ta po, Kuya A, with respect sa inheritance over, okay, inheritance from grandparents of an illegitimate child. Okay. Kuya A, warang question po, dahil pwede magmana ang sarong aki sa luwas from his or her legitimate siblings. Dahil akong makukua sa mga tugang ko. Legal. Na legal. When we are talking about the legal succession. Legitimate children. Oo. Yes, legal succession. Pero kung igwa pong testimonya. Opo. Unless may testimonya. Kasi piga-assume tabaga attorney tabi ining intestate succession. Opo. So ngunyan po, sa pagripaso po kaining Article 992. Opo. Ano na po ang kaibahan ngunyan? Sabi na may good news da attorney para sa mga illegitimate child. Correct. That is correct, Kuya A. So ano ang good news na yan? Huni po, mga paradangog, ini po ang good news para sa mga illegitimate child. Sa mga dating decision po kang Supreme Court, okay, applying the provisions of the Iron Curtain Rule, Article 992 kang Civil Code, kaito po, ang mga apo, okay, apo, ang mga apo, tapos ang mga apo ki parents, okay, ang sa indang parent bako kasal. Ito say illegitimate grandchildren. Opo. Illegitimate sinda na isinda pwede makakuaki maski anong mana sa indang mga lolo o lola. Yan ang sabi kang Iron Curtain Rule. Araw kay ni ang sistema, Kuya A. May lolo or lola. Opo. Nagkaigwaki aki legitimate child. Okay? So lolo nagkaigwaki legitimate child. Opo.
Pagkatapos kang magkaigwa ki legitimate child, nagkaakian sa iyang aki. So nagkaigwa siya ki apo. Mm. However, digdi sa masunod na lineage, illegitimate ang sa iyang apo kan dahil sa dai nagpakasal ang sa iyang aki. Opo. Applying the previous interpretations of Article 992, ining illegitimate grandchildren daida apo sinda kikarapatan na magmana sa grandparents ninda, sa mga lolo or lola ninda. Opo. Mahihiling ta po digdi kuya napako man kasaklan kang illegitimate child kung natadai siya natawan kikarapatan magmana. Correct. Nanata, it is the decision of his or her parents. Decision kan sa iyang mga magulang na dai magpakasal. Dahil sa desisyon na ini, nagsuffer lugod so illegitimate child na dapat puta sa batas may karapatan because they are still related by blood. Okay? Despite the fact na bako kasal legally, bako legally married ang kanyang parents, that child could have the right to inherit from the grandparents kasi blood relatives pa din. Opo. So ini so napansin tabi kuya ni Justice Leonen asin kang mga justices kang Supreme Court. Inabando na tabi ini kuya na sistemang ini na kung saan ang illegitimate child mo niyan kuya tinatawan na nin karapatan na magmana by right of representation kaysa sa indang mga grandparents. Okay. Right of representation kuya sarap pa po ining important provision ng batas under Article 982. So sinabi ko na nga nito Apo. bago kuya So, ngunyan po, sige kuya may ano So iyo po ini so good news para sa mga illegitimate child na dati daipo kitang karapatan na magmana ning anuman from our grandparents. But now, igwa na po kitang karapatan na magmana because of this Article 982. Tama po? By right of representation. Right of representation. Paano po ini magigibong right of representation, attorney? Sige po kuya. Sabi po digdi kuya sa Article 982 kang Civil Code of the Philippines Manggiraray, the grandchildren and other descendants shall inherit by right of representation, and if any one of them should have died, leaving several heirs, the portion pertaining to him shall be divided among the latter in equal portion. Sa madaling sabi po, Kuya nainot, okay? Nainot na magadan, okay? Ang magurang mga apo. Okay? So, tulong generations man giraray kuya may lolo, lola, grandparents, may ake, and may apo. Digdi po sa right of representation naputol nawara naputol. Sumagurang kang sutahaw. nawara sumagurang kang illegitimate child. Correct. Apo. Correct. Supposedly, applying 992 ng Civil Code, daing karapatan magmana si illegitimate child sa grandparents, Opo. sa lolo o lola. Ngunyan po sa bagong desisyon, taking into consideration Article 982, igwana pong karapatan ang illegitimate child magmana sa iyang grandparents by virtue of representation. Sa iya pong nagadan. Okay? So nagadan na parents, imbes na sa karapatan ka ito, since nagadan siyang inot, mapapasa po, matatransmit sa iyang ake. Okay. Whether or not legitimate or illegitimate. Whether Okay. illegitimate or legitimate. So pantay na so karapatan, attorney tabi kan mga legitimate and illegitimate child sa mamanahon nila sa indang mga lolo and lola. Kuya, linawon ta, may karapatan May karapatan na. May karapatan na magmana, pero with regard to the share, there are still distinctions. Apo, ano Pero po ang mga distinction, attorney tabi? duman man po giraray kuya sa 1/4 or 1/2 Okay. na distinction na nakasaad sa satuyang laws on succession. Oh, Pero ang important thing po digdi sa decision dated recent po ini December 7, 2021. In the case of Aquino versus Aquino, ang sabi kang Supreme Court, both
marital and non-marital children. Pinalitan po digdi Kuya A sa term na legitimate and illegitimate. Ang sabi na digdi, marital and non-marital. Marital, ibig sabihin, ipinangaki po within marriage. Halos the same lang kang legitimate and illegitimate child. Okay. But ang term na ginamit na po digdi Kuya A is that Marital. both marital and non-marital children, whether born from a marital or non-marital child, are blood relatives of their parents and other ascendants or iningani po na sa indang grandparents. Okay. Kawan po nindoon so blood relationship kang mga lolo as in lola sa indang mga apo. Okay. Kaya ngunyan may karapatan na po ang mga illegitimate child na magmana sa indang mga lolo as in lola. Okay. Good news iyan para sa mga illegitimate child. In fact, sigun sa pag-aadal attorney, nagdadakol daa ang mga illegitimate child ngunya na panahon. Depende da sa rason. Depende da sa rason. To iba man ang gusto kan ibang mga parents, abo nila ikasal kasi nadala lang sila ng ano pod kay ni ng bugso ng damdamin. So iba man attorney gustong maging single mom, single dad. So paano magkakaigwa kay legitimate child ang sarong single mom, 'di ba? That is correct. Oo. So ngunyan, good news po para sa mga illegitimate child na magkakaigwa na po kita ning karapatan na manahon ang milyones ni lolo and lola. Okay. Pero ika Kuya A, garo kung mangyari man yan mag-abot ang panahon, garo saro ika sa magmamana ng milyon sa imong angkan. Sabi nga ni, sana all. Attorney, may naghahapot sa tuya bago kita magpaaram. Ano po? Sige daw po. Good PM po, Kuya A. And attorney, paano yung ipinanganak po siya 1964? Ikinasal yung parents niya 1966. Hanggang ngayon, di pa nag-a-apply ng legitimation. Siya po, ano po ang gagawin po ng anak niya na nasa 58 years na po siya? Thanks po. So gustong sabihin, dahil siya, attorney, nag-process ng legitimation. Okay po. Ano na ang sa iyang gigibuhon? Sa araw po kayan Kuya A na pangyayari sa iya, sa satuyang paradangog, igwaman po nin ibang ways, ibang paagi. Igo po kita nin ibang paagi para ma-prove ang satuyang tigaapod na paternity and filiation. Okay? Bako man po sana iyan sa paagi nin affidavit of legitimation, may iba pong mga kasuratan na pwedeng ma-acknowledge ka na aki ka ng God ni Mr. A, ni Mr. B, ni Mrs. A, ni Mrs. B. Yaon man po ang tigaapod na DNA testing. Okay. Kung kaya tang i-afford iyan, pwede tang ma-prove na kita aki ka ini ni Consisay. Anyway, mababawi man sana ito, attorney, pagka gasto sa DNA, mababawi man sana ito kung may kwarta sa lolo and lola ta. But the point is, Kuya A, there are other means to determine our paternity and filiation. Yes. Dakol na paagi. Mapatunayan sana po na tunay kitang aki. Aki, correct. Okay. Sige, salamat po Attorney Ralph Eric Bermas sa pagkahapon ani. Dakulo nang nabuhayan ng mga illegitimate child niya na pagkahapon. Naku, may mamanahon. Congratulations. Yes. May mamanahon pala nga ako sa lolo ko. Dakulo niya ang barko ka ito Again, salamatan po ning marhay Attorney Ralph sa ibang oras ngayon na pagkahapon. Salamat po. Kuya A. It's my honor po and privilege. Thank you din po. Salamat po. Yan mga tugang, si Attorney Ralph Eric Bermas, kan Bermas Law Office. Dyan po yan sa Bakakay Albay, sarong profesor sa UST Legazpi and Divine Word College of Legazpi. Mabalik kita mga tugang, oras alas 2:41. An oras hatod sa Indokang para sa dekalidad as inaabot kayang bulong mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Robust Dietary Supplement for Men. Robust Daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust 65 pesos SRP sana per tablet para makasama
makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom, ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes Promo. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yao na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patrabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawag kita ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia.
Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Jordan Alpajaro, Boses kan Kabataan, Taga-radyo, serbisyo, aprobado. Numero 2, Konsyal sa Legazpi. Alpajaro J, ang satuyang konsi. Alpajaro J, ang satuyang konsi. Alpajaro J, ang satuyang konsi. Matinapang tulos madadalaganan sa syudad ng Legazpi, sa tuyang maaasahan. Jordan Alpajaro, numero 2 sa balota. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo. Dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Nasa linya si Luens. Luens, maray na hapon sa imo. Yes, salamat abi Kuya A, maray na hapon sa mga barantabay. Ang location kan DCGB News niya ang digdi sa Ayala Mos Legazpi na kung saan gigibuhon sa liwat nun niya na pagkahapon ang DCGB Decision Bicol #Giya sa Butante. Hindi mismo initabi Kuya A sa Ayala Mos Legazpi sa may Aranibaga sa may Mercury Drug. Ang event ningon yan, iguana ngon yan din nag-abot na naimbitara na kandidato si Alex Howe na Syudad kan Legazpi. And siya baga, numero 15 sa balota. Asin masabutan niya ito, maagad ang talan ni reaksyon kung ano ang sa iyang masasabi na igwan ng siring kining programa ang DCGB, kuda dit man lamang na pagpamidbid sa mga parantabay niya to bilang parte kan programa kan DCGB tabi. Sir Alex Howe, maray na hapon tabi, labi kita sa DCGB. So Sir Alex Howe, masabutan mising tabi kung ano tabi ang sa imong reaksyon na bilang sarong kandidato, kung ano po ka-importante na igwan ng siring kining candidates forum ining DCGB Decision Bicol. Good afternoon po. Inat sa kabos po. Magkulang bagay ini sa DCGB Decision Bicol na kami mga bilang kandidato, kami po nag-a-apply kitrabaho para sa Indo po na Legazpeño na maaraman po nindo ang samuyang programa, kung ano man nasa isip mi, and kung anong gigibuhon mi para sa Indo po. Opo. Sir Alex Howe, tawan mi kanin pagkakataon na ipamitid. Isay si Alex Howe, buda nata siya nag-apply bilang konsihal kan syudad kan Legazpi. Ako po bilang sarong barangay Kagawad, top notch Kagawad kang barangay 38 Gugon, sarong man pong negosyante, sarong man pong dating maestro sa Aquinas University, and of course, ang pinaka-importante sa ko,
saro man pong may pinakadakulang puso na maserbi sa Legazpi nyo. Opo, salamat po sir. And abangan mi na lang tabi sa imong mga kasimbagan po duman. So yan tabi partner AC Sir Alex Sao sa mga kandidato kan pagkakonsehal. Numero 15 ni sa balota digdi sa tuyang pagdalagan niya bilang konsehal digdi sa siyudad kan Legazpi. Sa ngunyan tabi partner ko ya sa pasanason niya digdi and may mga pinaglalauman pa kitang ibang konsehal and medyo makoro excite init ako lang sa rong partido baga an madigdi sa candidates forum na ini kundi sumagkaibungan na partido political digdi sa syudad kan Legazpi na mataokan sa indang kasimbagan sa mga kahaputan may kataokan na mga panelist si News Director Edwin Peralta si News Manager Mardela asinan sa tuyang saro sa mga pag-iriban ng unyan si Christine ano nito? So Long Gabela. Yan si Long Gabela. Oo, digdi sa tuyang kinamumugtatan. Siya si Sir Ate Shaw pa lang niyaon digdi. And natawan ta lang tabi Kuya ini na linaw sa mga paraan tabay. So mga nalilate na nag-abot dahil baga nagtawan ni na pagkakataon na makapagpamidbid sa pagitan sa tuyang report dahil ang dami na start na bagatulos sa tuyang programa. Yes. Alas 3 iyan, Luwens, tabi, di ba? Roger. Opo. Okay, so far, saro pa sana si Alex How pa sana anyaon. Roger. Okay. Baka na traffic lang so iba, no? Pwede. na traffic lang. Yaw naman digdi si board member Henry Maceda. Oo. Dahil man yan nalilate. Ha? Daingkir di. Daipir. Okay. Ayan. Yaw na digdi sa mga bilog na team. Matito baga pag-iribat sa mga OGT, mga Student Biblical University na patigdi para magkataon ni na pagtabang sa event training. May mga supporters naman digdi sabi partner ko may mga niraon digdi so mga supporters ka na APG kuda sa mga supporters ni Sir Alex How na niyaon digdi tanganay nang siguro may mga iba pa kitang abangan na mga kandidato and mabalik na sa kita sa mga masunod na mga minuto oras na magbalik sinda o kaya magpapasiring na digdi ani ba pang mga kandidatong na imbitaran digdi sa satuyang kinabubugtakan. So yan tabi Kuya A mga dagdag na istorya ali digdi sa satuyang pinagsusubaybayan na DCGB Decision na Bicol #Giya sa Botante ang Candidates Forum atod ka na DCGB. Dagdag na bareta hali digdi sa luwas. Ako po si Elvis. Salamat Luwens. Ayan tabi sa mga gustong magkakirilatis gustong makadangog kan mga plataporma ng gobyerno kan mga aspirantes na konsehal sa Legazpi City ngunyan. Yan po ang Decision Bicol 2022 dyan sa Ayala Malls, Legazpi. So, antabayanan tayo yan, ano? Ako nga ni, itawan ta na ki oras na makapagpreparar naan sa tuyang mga anchorman taon para sa Decision Bicol 2022. May naghahapot lang digdi manungod sa tuyang tema kasubago Kuya John. Ano baga? Good news baga itong magkakaigwan na ning mana sa inda mga lolo and lola ang mga illegitimate child, no? Dati baga da itanggad sinda nakakakuha ning mana. Ngunyan dahil digdi sa repaso kan Article 992 binaago ini nang so Article 982 magkakaigwa na po sindaning mana sa indang mga lolo and lola. In fact may nag-apot nga sa tuya. Good PM daw. How about aki sa kabit? Sa ilo mo Kuya John, ano ini? Aki sa kabit? Illegitimate man giraray siya. Still, sabi nga ni Attorney Ralph Casubago, kaipuhan sa naning proof na siyaan aki o aki kan a certain pulano, still, magkakaigwa magiraray siya ning mana. Kaipuhan lang proof na iyan, aki talaga iyan kan sa iyang ama. No? Whether DNA or representation. Alright. So sige.
Yan na good news para sa gabos na mga illegitimate child. Tadakulo na, sabi ta nga ni ibaga nagdadakol ang mga pigaapod na mga illegitimate child, no? Pag sinabing illegitimate child, ini po sa mga aki, sabi nga ni Attorney Ralph Casabago, ini sa mga aki tabi na daipo kasalan sa indang mga magurang. Dakulo na rason kung nata dai nakakasal ang magurang. Pwedeng before ikasal. Nagbabalik si Luwens, Kuya John. Okay, sige Luwens. Welcome back, Luwens. Madali yun ang welcome back. Yes, salamat kami, Kuya A. Yaw naman tigdi sa mo yan si Kapitan JP Lee na Barangay Oro sa Tigaspi. Nagdalagan man din para konsihal. 17 din sa balota. Masabutan ta. So, mga nagkapira niya itong nasabutan kay Sir JP Lee. May kinaraos yun sa bagay. Pinagka-picture nini sa mga oras na ini. Tanganin ng may post man sa DCGB News Online at ay mag-abot bigay sa tuyang na picture. Ulit tabi ako yung si Sir JP Lee. Sir JP, maray na Kap JP, maray na hapon po nagpagkita sa DCGB. Masabutan mo ng tabi Kap kung ano ang sa imong reaksyon na ang DCGB tabi nagkondukta din si rin kining Candidates Forum digdi po sa tatuyang kinabubugtakan tabi. Okay, siguro inat sa boss, congratulate ko ang DCGB sa pag-gibo kayo ng forum na ini para at least na makapailing kung ano man mga kandidato, maminbidan man kan mga nananginanyog. So importante po yan na talaga na gabos na kandidato maaraman po kung ano po ang mga objeto and ano po ang mga programa para po sa buong siyudad. Hindi po na hindi po ini kan DCGB, magawin po ining maging pwede ginibuninda para at least karoon din sa mga mailing na nakakano po, nakatabang ito. Opo. Nagiraray tabi Kap si JP Lee, buda nata siya nagdalagan bilang konsyal tabi kan syudad. Okay, siguro po si Kap JP Lee po, maaraman mo yun. Pero akong po ng barangay, ang Legazpi City, si BB lang na leader po ng barangay. And Solomon, ako po ang una ng DBC President ng Legazpi, Presidente po ang gabi sa Kapitan. So, niya po kita, natin sa makatabang sa ating city, kasi ito yung experience in terms of sa barangay government. Alam po nindo na niya po katride para at least makapag-suporta kung ano pang mga programa na kayo po ang po tabangan, hindi po sa city. Opo, salamat tabi Kap. So yan tabi Kuya A, si Kap JP Lee, numero 17 sa balota. Ngayon naman ngunyan tabi Kuya A, si Sir Ralph Andes, BM Ralph Andes. Masabutan ta ang sa iyang reaksyon may kinarami si Rebay. Sir Ralph, maray na hapon tabi, live kita sa DCGB. So Sir, maasabutan bilang tabi kung anon sa imong reaksyon na ang DCGB na kondukta tabi ni na Candidates Forum. Ano po yung nakakataon ng importansya, lalo na po sa Indo na nagkandidato bilang konsehal sa liwat kan syudad? Ilot, gusto mong pasalamat sa DCGB na sa pagkunda kayo ng Candidates Forum o Decision Bicol 2022 para maaraman kan mga Legaspeño kung sisi ang dapat na sa indang butuan. So, parang may giya sila kung sisi ang mga pipiliyon nila sa maabot na eleksyon. I-grab na kulaw ng pasalamat ni DCGB na sinda nagkukunda kay ROP na importante maray na masabutan kan mga taga-Legaspi. Ang samuyang katuyuan kung nata nagkandidato sa anuman ng mga posisyon. Opo, taligiraray tabi Sir, si Ralph Andes, buda natatanag dilagan, giraray siya bilang konsehal tabi kan syudad kan Legazpi. Ako tabi si dating board member Ralph Alvarado Andes, kan Bangker ng Legazpi City. Para bilbaga ako naging board member, naging konsehal muna ako kan syudad, kan Legazpi sa laog ng tulong turno. Pagkatapos ang kandidato ako para board member, Okay. Technical error. Okay. O yan na. Yaw na Kuya John. Ayun. Nawala. Okay, sige. Malat kita ha. Alright. So far, iguana ning tulo. Kuya John, iguana ning tulo na mga aspirantes bilang servidor kan Legazpi City ang yaon po dyan sa Ayala Malls when it comes to Decision Bicol 2022.
So, salamat sa mga nagantabay ngunyan na pagkahapon. Dahil na kita magparahalo, yan o. Sige, tama sunod na po ang Decision Bicol 2022. Ngunyan na pagkahapon, abang-abang na po kita sa mga botantes niya to na gustong maaraman ng mga plataforma ng gobyerno kan sa tuya ng mga aspirantes bilang mga servidor kan Legazpi City. Sa bago man, sa tuya na nakaibanan si Attorney Ralph Eric naligawan ko lugod sa apelyido ni Attorney Ralph. So, si Attorney Ralph Eric Bermas, kan Bermas Law Office, baka kay Albay. Sa lado technical, Kuya John Napoles, and then si Tricia man sa tuyo na nakaibanan. Ako po si Kuya A. Maray na hapon. Bye-bye sa Agagiraray. Salamat. Sa inyong nadangon ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,